Vise-Ministru Asuntu Parlamentár lamenta servisu Institutu Nasionál Seguransa Sosiál ne'ebé demora halo pagamentu ba funsionáriu reformadu sira. Hafoin simu preokupasaun husi Parlamentu Nasionál ligadu ho pagamentu ba funsionáriu reformadu sira ne'ebé to'o oras ne'e seidauk hetan nia direitu, mak Vise-Ministru Adérito Hugo lamenta ho entidade ne'ebé responsavel ba sistema reforma obrigatóriu hanesan INSS, mak órgaun ne'ebé halo jestaun ba reforma obrigatória. Vise-Ministru hatete benefisiáriu balu ne'ebé tenke hetan reforma iha Dezembru tinan 2025, to'o agora balu seidauk hetan sira-nia direitu ba pensaun reforma nian. I lamenta tebetebes ba entidades relevantes sira liga ho dezeña ba reforma obrigatóriu. Primeiru kedas, Ministériu Solidariedade Sosiál inklui ajénsia espesializadas ba reforma kontributivu nian, maka Institutu Nasionál da Seguransa Sosiál. Ne'ebé ke durante ne'e maka halo jestaun ba reforma obrigatóriu ba funsionáriu sira ne'ebé ke servisu hela tinan barak nia laran. Lei ba reforma obrigatóriu ne'e vigora tiha ona tinan kotuk. Sistema seguransa sosiál kontributivu ne'e desde 2017. INSS harii kleur ona ho remuneratóriu ne'ebé ke rejime espesiál ne'ebé ke fó ba sira remuneratóriu ne'ebé ke elevadu kompara ho ministériu sira la goza rejime espesiál. Entaun kestaun ba ita mak ne'e, tanba sá maka benefisiáriu sira-ne'e, depois de sira termina reforma obrigatóriu tuir lei haruka iha Dezembru 2025, iha Aileu, ohin tama ona Janeiru, tama ona Fevereiru, sira la hetan sira-nia direitu pensaun ne'e. Tanba ne'e sira-nia osan ne'ebé ke ko'a desde sira sei ativu. INSS mak halo jestaun. Ministériu Solidariedade Sosiál, iha Ministériu Solidariedade nia okos. I to'o ohin Fevereiru, tanba hatete ona katak, kuandu sira termina ona sira-nia servisu, karreira profisionál hanesan funsionáriu iha Dezembru 2025, mensajen ba ensera sira-nia servisu ne'e iha Dezembru 2025 ne'e, mak dehan katak, to'o iha komesa Janeiru ne'e sira la simu ona sira-nia saláriu. Sira prosesu ona sira-nia direitu simu reforma kontributivu ne'ebé ke tuir lei seguransa sosiál kontributivu ne'e. I to'o ohin fulan rua ona sira seidauk hetan, aat liután sira la hatene atu simu hira. Ida-ne'e mak kestaun ne'ebé ke ita, ha'u ohin hadi'an katak ha'u resposta ba señór deputadu sira, lamentavel tebetebes, entidade sira espesializadus iha rai ida-ne'e, ne'ebé harii, hanesan INSS, ne'ebé ke rejime espesiál, sira halo saida? Imajina, tinan sia para implementasaun primeira faze, ema tenke demora fulan rua la simu, aat liután sira la hatene sira simu hira. Entaun INSS IP ne'e ita harii ba halo saida? Tuir dadus husi Komisaun Funsaun Públika, funsionáriu 2000 resin mak reforma ona, maibé funsionáriu reformadu sira-ne'e balu hetan ona direitu pensaun no balu seidauk. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.